Ильмень күл кырыктаах кыргыһыыта улахан аҥара сахалартан турар 19 хайыһар биригээдэтин бүтүннүү кэриэтэспит өссө биир харахулаах кэрдиис кэм. Үтүө сарсыарданнан. Бүгүн сэрии сылларын сыыппаралара уонна чахчылара рубрикаҕа бу кыргыһыы туһунан сырдатыам. Олунньу 23 күнэ, 4 сыл, бэрт чараас муустаах Ильмень күөлү туораан Кыһыл Армия күөл соҕуруу өттүн былдьыахтааҕа. Ол кэннэ Старай Руссаҕа кимэн кириэхтээҕэ. Уопсайа муус үрдүнэн 30 километр барыллыахтааҕа. Саллааттар сарсыарда 5 чаастан кимэн киириини саҕалыыллар. Кыһыл Армия бастаан утаа Ретлё дэриэбинэни атаакалыыр. Төһө да уустук буоллар, бастыҥ сэбилэниилээх өстөөҕү атын дэриэбинэҕэ куоттарар. Өстөөх бу кэннэ хабара түһэн баран түүн үөһэттэн түөрт уонча сөмөлүөтү көтүтэр, бомбалаан саҕалыыр. Дьэ манна өстөөх өрөгөйдүүр, муус тоһутастанан саллааттар муус анныгар бараллар, бааһыраллар, өлөллөр. Бу курдук хабарбыт-сабарбыт немецтэр төттөрү Ретлө дэриэбинэлэригэр кэлэллэр. Уон тохсус хайыһар биригээдэтигэр саамай элбэх саллаат Саха сириттэн баара. Кинилэр ахсааннара 597 этэ. Аҥардас Горнай улууһуттан 89 саллаат хорсуннук кыттыбыта биллэр. Төрөөбүт ийэ дойдуларын иһин олохторун толук уурбуттара. Күн устата барбыт күүстээх ынырыктаах сэриигэ 19 биригээдэ састаабын 30 бырыһыанын сүтэрбитэ. Ол эбэтэр 3000 кэриҥэ саллааттан 877-тэ бу күөлгэ сырдык тыына быстар. Манна 227 саха саллаата өлөр, 135 саха уола сураҕа суох сүппүтүнэн ааҕыллар. Старай Русса куорат Москва уонна Ленинград икки турар буолан ордук улахан стратегическай суолталаах этэ. Фашистар манан тоҕо көтөн Москваҕа кэтэҕинэн быһанньарга былааннаммыттара. Онтон биһиэттэрэ Старай Руссаттан тэбинэн Ленинграды төгүрүтүүнү үлтү охсор, салгыы кимэн киирии суолун тэлэйэ көтөр санаалаахтар этэ. Хомойуох иһин бу кыргыһыы аан бастакыттан былаантан букатын атыннык барбыта. Өстөөх сэбэ-сэбиргэлэ бэрт күүстээх уонна ордук кыахтаах буолан биэрэр. Онтон Кыһыл Армия бэлэмэ суоҕа биллэр. Бары ыарахаттары аахсыбакка Кыһыл Армия сыалын ситэр, ол эрэн төһөлөөх хаанынан, төһөлөөх сиэртибэннэн. Бу кэлин Ильмень күөлгэ олус да элбэх саллааты уот айаҕар уган биэрбиттэр эбит диэн элбэх историк аһаҕастык бэлиэтээн этэр. Ильмень иэдээнин үйэтиппит саха саллааттарын ааттарын ааттаппыт киһинэн историк Дмитрий Дмитриевич Петров буолар. Кини 1968 сыллаахха икки тылынан бу кыргыһыы туһунан кинигэ таһаарар уонна эмиэ кини көҕүлээһининэн Старай Русса сиригэр обелиск туруоруллар. Манан биэrini түмүктүүбүн, аныгыс эфирга көрсүөххэ диэри.